Olu sasazo ngqo lwendaba estudio 12 kwikomkhulu le-SABC eAukland Park eRhawutini nazo eziphambili ngokuhlwa nje. It must not just be profitable to be in tourism, it must be inclusive. It must not only be competitive, but it must also be sustainable. Iinkokheli zaseburhulumenteni abezokhenketho noluntu babuthelene eRhawutini ukubhiyozela ukukhetheka koMzantsi Afrika kwimephu yehlabathi ngolu suku lwezokhenketho lwehlabathi. We march because we cannot look away. We march because where there is pain we show up. Amawakawaka abaxhasi bePalestina enze umngcelelo osingise kumbindi wesixeko saseKapa kuqhankqalazo kumemelelwa ukuba ilizwe lakaIsrayeli liyeka imbubhiso yamaPalestina. Tshone lingenandaba sondelani mawethu etyeba ngiteketeke imbizi yale ntlwa yelali xa inje molweni ekhaya. Imini yanamhlanje iqatshelwa njengezokhenketho kwihlabathi jikelele. Iinkokheli zaseburhulumenteni ezoqoqosho noshishino nabahlali zidibene eRhawutini ukubhiyozela olu suku. Umphathi wezokhenketho uNkosikazi Patricia de Lille usebenzise lo msitho ukuqaqambisa amandla eli sebe okuvula amathuba engqesho nokufunqula umgangatho nobuhle belizwe. The home of the cradle of humankind World Heritage Site. KwaNdonga ziyaduma. The connecting point of Mahatma Gandhi's non-violent resistance movement and Nelson Mandela's Rainbow Nation, and the champion host to this year's World Tourism Day celebrations. iRhawuti isixeko semihlambi eyahlukeneyo imbali nentaphane yamathuba isindleke umsitho okubhiyozela umhla wezokhenketho kwihlabathi jikelele. Ngokufanele le ndibano ngokwenene esisixeko saziwa njengeJozi nesasifudula sisaziwa njengesegolide xa kunamhla saziwa njengesichichima inkcubeko ubugcisa ifashoni namava ahlukahlukeneyo. Kambe ke umphathiswa wezokhenketho uPatricia de Lille uvakalise kulo msitho ukuba icandelo lezokhenketho lisamile ekubeni lelona lingundoqo kwinkqubela phambili yoqoqosho lweli. Tourism is not a side story. Tourism is an economic policy. Lo gama uMzantsi Afrika uselelona lizwe lityelelwa ngokumandla kwilizwekazi iAfrika ukusukela kubumbejembeje obukhatshwa zizantya eziphezulu zaseRhawutini ukuya kokusingqongileyo okukhwanqisayo eMpumalanga ukusukela kwizidiliya zakunxweme ukuya kwiintaba ezikroze ngemilo kanye nezilwanyana zasendle eKruger National Park. Ukhenketho lweli luphethe okwahlukeneyo okonwatyelwa ngabantu. Kananja Alo ngaphandle kwemingeni yakutshanje mayela nobudlelane nehlabathi jikelele ukhenketho lweli luyafunquka ngokumandla kunjalo nje lintingela phezulu inani lotyelelo lwabakhenkethi baphesheya kwelwandle. iRhawutini nesixeko sentaba etafile iKapa izezona ndawo zinkqenkqeza phambili kololuhlu. Ukanti ke umhla ukubhiyozela ukhenketho lwehlabathi jikelele kweli ube ungaphathalenanga nokuxhelwa lexhukwana nje koko ube usisikhumbuzo sebali loMzantsi Afrika elincamisa umxhelo kanobomi xa licaciswa ngendalo inkcubeko nabantu besisizwe. Amawakawaka abaxhasi bePalestina enze umngcelelo osingise kumbindi wesixeko saseKapa ebonisa inkxaso yawo kumaPalestina. Uluntu oluphuma kwimibutho yoluntu eyohlukeneyo kuquka yobulungisa nenkolo luphume ngendlu lumemelela ukuba ilizwe lakaIsrayeli liyeke imbubhiso yamaPalestina. Abaxhasi basePalestina kwisixeko saseKapa baphume ngobuninzi bememelela ukuba luphele uhlaselo oluqhutywa lilizwe lakwaIsrayeli ngakwilizwe lasePalestina ingakumbi kubantu baseGaza. Imibutho yenkolo ezohlukeneyo nemibutho yoluntu iphume ngobuninzi ukuzokubonakalisa inkxaso ngakwilizwe lasePalestina. We are showing today our solidarity with the people of Gaza and Palestine. We thank the South African government. We thank all the structures in South Africa that have shown their humanity. We march because we cannot look away. We march because where there is pain we show up. Where there is suffering we show up.
Abathathe inxaxheba kulo mngcelele banikezele ngomqulu wezikhalazo kwilungu lepalamente. We want Parliament to enforce a bill, to enact a bill, the apartheid bill, which will domesticate our international obligations in terms of the Apartheid Convention to make apartheid a crime anywhere, at any time, including in Israel. Kulindeleke ukuba lo mqulu wezikhalazo uthunyelwe usomlomo wepalamente, ukanti ipalamente inikwe iintsuku ezili-14 ukuba iphendule kulo mqulu wezikhalazo. I undertake to get this memorandum to the desk of the Speaker to ensure that it is processed and responded to within the 14 days. As Parliament, we subscribe to international law and we reject the selective application of international law. Yes. By being well aware of the recently tabled report by the United Nations that indeed confirm that genocide is being committed in Israel. Lenginginya izimaselo mngcelele ithi iza kuqhubeka iqhankqalaze de kukhululeke iPalestina. Umphathi wezemidlalo ubugcisa nenkcubeko umnumzana Gayton Mackenzie uxolisile kwaba besakuba ngamabanjwa ezopolitiko nakwi-PAC ngendlela urhulumente wabaphatha ngayo. Umnumzana Mackenzie bethethe kwiziko lembali Robben Island Museum kwindibano yokuhlangana kwaba besakuba ngamabanjwa ezopolitiko. Bekumbejembeje esiqithini namhlanje ngethuba umphathiso wezemidlalo ubugcisa nenkcubeko esingethe umsitho wokuhlanganisa kwakhona abo babesakuba ngamatshanhliziyo omzabalazo. Kulo msitho kutyhilwe ilitye lemifanekiso eqingqiweyo emithandathu yabo babesakuba ngamabanjwa aphambili ezopolitiko kwakunye nodonga olukhumbula amawakawaka ababesakuba ngamabanjwa ezopolitiko. I want to apologize to the freedom fighters. As a government official, I'm here to tell you that we have not treated you in the manner that you should have been treated. And I'm sorry for that. Isiqithi esisakuba yindawo yenhlungu nenhlupheko nalapho amatshanhliziyo omzabalazo ayebanjwe khona phansi kwesandla sigadalala sorhulumente wengcinezelo ngoku bekuyimincili kwabo bebewongwa. The walls of Robben Island were once constructed with a primary goal of swallowing human life. The people sent here were meant to be forgotten, removed, obliviated. Today, the wall that greets you as you arrive at Robben Island is there to proclaim the names of every life that now will never be forgotten. Abo babesakuba ngamabanjwa ezopolitiko banikwe imbasa. Le medal angacabanga ukuthi ngizoyifumana. That's the first thing nje ukuthi ngithusile ngafika la eTronga ngo1978 ngihamba ngo91. So I never thought ukuthi ngofumana anything because we are not fighting to get something. Sasifuna ukubuyisa izwe. Ndivuye kakhulu sisi nangona besingayilindelanga. Sihleli iminyaka is more than 30 years ugovernment wethu ekhona and izange ke asibonisele gesture lena siyifumana ngokwaba kuMinister Mackenzie. No, imivuyo yodwa kuyifumana kwami imbasa. Kude into sekudala silindele. Noko ithathe ixesha ukuze siyifumana kodwa ke siyavuya ukuthi sisifumene izimbasa. Injongo yoku kukugcina imbali yabo banikezela ngobomi babo besilwela inkululeko ukuze izizukulwana ezizayo zikwazi. Dingilulama Matya wendaba ze-SABC esiqithini. Sihlabele mgabane endaba zethu umongameli Cyril Ramaphosa ubhengeze kuba uMzantsi Afrika ungazindleka naziphila ingxoxo zoxolo kwixesha elizayo phakathi komongameli Volodymyr Zelensky wase-Ukraine nomongameli Vladimir Putin wase-Russia.
Emva kweentsuku ezine zengxoxo ezishushu, ungenelelo kunye nothethathethwano ngemiba yamazwe ngamazwe, ezinye zezinto beziphambili zinxulumene nemiba yase-Ukraine emva kokuba umongameli uRamaphosa edibene nomongameli uZelensky ngoLwesithathu. Our role in this whole drama is to try and see how best we can get the parties to talk and to negotiate. And we've even offered that should they find the need for a venue, South Africa is well known as a venue that can be utilized. Kuthethathethwano lezorhwebo kunye neMelika, umongameli uRamaphosa uthe ingxoxo zijonge kuthethathethwano olucacileyo nanjengoko le ngxoxo ibonakalisa ithemba. It basically means that we're not just talking, we're now more focused, basing everything we talk about on text, and which should lead to some measure of finality. And obviously we want the tariffs either to be removed or to be reduced. That is our strategic objective. Ukwathathe inxaxheba kwintlanganiso ye-G20 neyayisindlekwe ngumphathiso wezobudlelwane bamazwe ngamazwe apho igosa eliphezulu lesebe lesizwe laseMelika lityhola i-G20 ngokuphambuka kwinjongo yayo engundoqo. First, we will re-center the G20 on its core economic mission. We will not spend hours debating out-of-touch social initiatives disconnected from growth and stability. Instead, we will concentrate on priorities that directly strengthen our economies and benefit our citizens. Le ibimpendulo kaRamaphosa. And we as South Africans say this advisedly because as a nation we suffered under the brand and the horror of unequal treatment. The strong must help the weak. The powerful must help the weak. And the rich must also help the poor. Umongameli uRamaphosa kulindeleke ukuba abuyele kweli loMzantsi Afrika ngokuhlwa ngoLwesihlanu. Iintsapho zamapolisa amathathu asweleka ngo-April kunyaka emva kokuba isithuthi ayihamba ngaso ukutyholwa ukuba asantlitheka kumlambo iHinobs eSenturion zithi salinde ingxelo yophando ngonobangela walontlekele namhluku. Zithi zothukile kukuva kumajelo endaba ukuba ingxelo evela emapoliseni sele ilungile. Umzimba kaConstable Cebekhulu Linda Boyipelo Sinoge noKiyamrhetswe Boys ziyafunyanwa kumlambo iHinobs emva kokuduka kwabo kuhola wendlela u-N1 ngethuba besingise eLimpopo. The investigation is still continuing in terms of to account for movement on the road and as well as how the accident has happened. We are still investigating that and we will be able to tell the families. Sele kudlule inyanga ezinhlanu ngoku umkomishinala wamapolisa kazwelonke wathetha oku kodwa kwiintsapho ezaphulukana zalamana zazo kuseyinhlungu engapheliyo kungoku nje bafumana ingxelo kumajelo endaba ezidiza ukuba ingxelo bekudala beyilindile sele ilungile. It's been 5 months now since that fateful day. We've had a number of reports from social media platforms, from people with podcast accounts or whatever. Some of the things they are saying are far-fetched, but some of them hit home and they make us have more questions. Ulinda ukwakhabile mabango athi esi sithathu sasihamba ngesantya esiphezulu. Ukanti usapho lakwaSinong nalo nemibuzo engaphendulekiyo luthi kwakutheni ukuze ikhamera zokucupha zingasebenzi. We will always get an answer that we'll get back to you when everything is done. We'll get back to you when everything is done. So at the end of the day, as a family now, we get discouraged because we know if we're going to call or try to get someone, we're going to get the same answer every single time. Ezinyanga zinhlanu zidlulileyo bezinzima kakhulu kumyeni kaConstable Base esithi uza kumlwela unkosikazi wakhe de avele enobangela ukufa kwakhe uthi kukho imfihlo unkosikazi wakhe amxela zona ngaphambi kokuba abhubhe. Truly speaking, I do not buy what they are saying there. Like, to be honest, I'm not buying whatever they're saying. It's an accident because my wife told me some things of which
Should I mention them now? I will put my head on the table. Ezintsapho zithi xa zithe zayifumana ingxelo ziza kuhlangana ziphonononge emva koko zithathe izigqibo zokuba ziyayamkela kusini na. Umongameli we-National Taxi Alliance uFrancis Masista ubongoze urhulumente ancedise ukuphelisa udushe ekushishino lweteksi. Oku njengoko abazili bengungelene kwinkonzo yomngcwabo kaThamsanqa Moyo obengusihlalo we-NTA eGauteng. Usweleke edutyulwa ngothotho lwembumbulo ukuhola wendlela eSoweto esendleleni eya kwintlanganiso yeteksi kumbindi wesixeko saseRhawutini. Ibe ilusuku olusike mathunjini kwicandelo leteksi kwiphondo laseGauteng nanjengoko abanini nabaqhubi beteksi bebehlanganisene kwinkonzo iGrace Bible Church ukugxwala emswaneni nokuhlonipha ubomi bobengusihlalo kwiqumrhu leteksi likazwelonke uThamsanqa Moyo. Bambi bakholelwa ukuba kukho ukusilela kumanyathelo wamagunya ezopolitiko ukuqala ubundlobongela obukwicandelo leteksi. How many more leaders and taxi operators should be killed in order to rekindle the love and passion on the state to protect its citizens? Kambe ke umongameli wequmrhu iNTA oleke umsundulo ngelihlabikhwelo lokungenelela kukamongameli Cyril Ramaphosa kulenyewe. Kananjalo usapho luzityande igila ngelithi liyamkhumbula uMoyo ngefuthe lakhe lobunkokheli, ubuzali nemfundiso. Baba, as we've all heard, wore many hats. He was Inceku kaThixo, chairman of our association, once a decorated soccer player, a teacher, and I'd like to think that the one he wore with the most pride was Ukuba Ubaba Wethu. And not only just to my siblings and I, but to many individuals. I will forever miss him, but I know he's left a part of himself in every lesson, every laugh, and every memory. Ukanti ke akukabikho ubanjiweyo ngokuyanyaniswa nesisiganeko sokwehlukana kwenyama nomphefumlo kukaMoyo. Lo gama abakwantsasana babongoze nabani nawo neenkcukacha ngoku abike kubo. uThamsanqa Moyo ufihlwe eWest Park Cemetery eGauteng. Udlule kwelimagada ahlabayo angumphefumlo wakhe ungaphumla ngoxolo. Ukanti namhlanje kwezamaqonga onxibelelwano siqwalasela ubude bengaliyo mthetho ngokusetyenziswa kwemifanekiso yabantu kula maqonga. Masamkele intatheli yethu yezobuchwepheshe usandile hlangana ukushukuxa lo mba. Mqadi masikwamkele khawutsho kunobuzazi kangakanani ukusebenzisa imifanekiso yabanye abantu ngaphandle kwemvume yabo? Inobuzaza kakhulu ubhele lento lena, yiyo lento sibona namhlanje uDuma Ntando entyumpa-ntyumpeka kweli tyala ntyumpa-ntyumpeka kulo emveni kokuba inkundla yamatyala yalapha eGauteng ithe yamgunyazisa ukuthi makabhatale i-27,000. Lo mthetho sithetha ngawo namhlanje ufumene uNtando Duma lo mthetho sibizwa ngoba yi-copyright law. Lo mthetho ukhusela imisebenzi yabantu abayenzayo. Le misebenzi zizinto ezifana ne-pictures abantu abaziposta on social media platforms, ukuquka no-music. So ikhampani ke ethe yamthatha yamse court ibeke izinto ezimbini ezibalulekileyo court ukuthi basebenzise aba bantu sibabiza ngoba si-freelancers ukuthi ahambe ayothatha le mifanekiso bambhatele lo muntu. Okwesibini, enye into abangayaziyo abantu uthi wawugqiba ke ukuyithatha le mifanekiso kukho lento kuthiwa yi-editing. I-editing yenzeka kwi-video, iyenzeka nakwi-pictures. Yiyo lento abangayaziyo abantu. So eminye yemizekelo esiyibonileyo ke kwi-celebrities overseas nguKim Kardashian, naye ke yamehlela lento, naye wabhatala imali enkulu. No-50 cents uzibonile ke entyumpa-ntyumpeka kwityala elikumila kunjena. Apha ekhaya abanye abantu ke esibabone bekule ngxaki nguCasper Nyovest kwakunye nezinye ke i-DJs ezininzi. Kodwa ke kuCasper Nyovest wasebenzisa lento kuthiwa yi-sampling
ku-music naye ke wanyanzeliswa inkundla yamatyala ukuthi abhatale umntu lowo kuthiwa ke ibhilonga kuye le sampling ayenzileyo. So siyabacela ke abantu ukuthi on social media platform emveni kokuba yenzeke lento kuduma bangayenzi into uthatha imifanekiso yabantu, it could be i-pictures okanye umusic usebenzise ngongathi ngowakho. Kukho into ethe yesilungu ke ku-social media ethi it's public but it doesn't mean it's free. Ikhona ku social media ibonwa ngumuntu wonke kodwa ithetha ukuthi ingasetyenziswa ngumuntu wonke. Siboma ngazibini mkatlo. Camako. Umbe ngomthe ucima umlilo nelangomso ke alisekujona lingenandaba makube chus behele.